We are going to check out the lodge, newly constructed. Ready wngya kho. So we are checking out. Omo hwnkhe oro boating rok phaimani. Hwnkhe tongo Sir Raja. हो गया? या, चल रहा है, अच्छा से, सब कुछ बढ़िया है। Omo hwnkhe tourist lodge. Kahama kahama swnamjak. Salame. Mwchang tongkha nwng orono. Bunai, bunai. Adi. खींच मेरा फोटो, खींच मेरा photo. Oh, this way is gate. AC rok jotono rijak, water pipe rok jotono thik thak khe rijak. Omono, I think it's completed, but chengya kho. It's already ready, but it's not inaugurated, I think, most probably. So very nice. This cottage is very nice. Oh, rubber hai se. Oh. Bag wood ni. Belai naithok khe swnamjak. It's beautifully made. Kolom ha jora phaikha hwnkhe ba tungkha hwnkhe AC tongo. No need to worry. Yeah, this will be open shortly. Sandeep is taking photo. Yes, enjoy your photography. He's here only. Yeah. Sister and Sanduk, Sister. Tourist lodge. Tourist lodge. First tourist. Spring type se bole. Yeah, very nice. Hachal Sampa borok rok picnic spot oro khainai muchung khe belai ni kaham jaga. You can see this Salom Kumar and Miss Mira is busy in taking photograph. Oro khai wardrobe, borok manwi rok tonwi mano. Hwnkhe yango chuki borok twi tongo, twi tongo. Hwnkhe bisingo kati hai. Hwnkhe borok oro tongo tabuk o presently. Hwnkhe yang AC rijak. And saka hwnkhe ati khai obo pine buphang bai swnamjago. Hwnkhe yang hwnkhe washroom belai naithok. European commode. Yang pine. Omo hwnkhe yang corridor, this is a corridor outside, balcony. So from here you can enjoy the view and hawa, everything. And inside the room, this is room. And अभी तक खत्म नहीं हुआ ना वैसे? खत्म हो गया, और भी है ना? इधर थोड़ा खत्म हो गया। ये corridor, ये wardrobe. You can keep your things, shirt, pant, सब कुछ. Very nice. खींचते रहो, खींचते रहो, और भी खींचना है तो खींचो। So, belai naithotok, norok Khumulwngo phaikha hwnkhe oro rogo visit khaina ta pokdi, haikha hwnkhe norok with your family rok bai phainai oro hachal tongnani chinta khlai tongkha hwnkhe no need to worry nowadays. Khumulwngo bo tongthai jaga tongo, tongthai thai rogo kaham kaham go jaga tong thangmano, chikon chikon room hai phano belai naithotok, AC rok tongo, kolom kha khe AC thepainai mano, kwchang kha hwnkhe bo twi tukunani problem kha hwnkhe bo geyser thepainai kutung twi kutung khainai tukui tongmano. Yang wngkha view, yang twi lake tongo. Twima tongo hai. Maintain करना पड़ेगा, वो maintain नहीं। Same style में।